cheva ai ati oil ne afi. Amen. Glory. Afa ina chema mau le spirito talo lo lima. Talo lo ao. Amen. Waile o mai luma le team talo mai. Praise God. Be ele tua. Fai ona tato toi aulia mai le ne afi. Praise God. Patalo fa tu le ainga le tua le ne afi. Hallelujah. Ile tamama le tina le pale. Tamama tutua tina matua. Tamalaiti tina laiti o talabo se o le fanau. Amen. Tau lang patua te le tua. Hallelujah. Patalo pa po se wa sia tato le ne afi patpati. Amen. Le tua glory. Hallelujah. Patalo po le tato tala. My Bishop Elia Tavai. Amen. Ato lang patse ni la tua. Hallelujah. Patalo pa una vai ese le ngatai nei Samoa. Ai mai se wa tunu mama le lo Tunoa. Amen. Hallelujah. Glory. Sili le patalo pa le nganga o le tua. Amen. Amen. Praise the Lord. Sili le patalo pa le nganga pa I o le tua. Hallelujah. O se mau e taita e na le tatou lau wai ngā tau langa le nei afia. Hallelujah. Maua mele salamo e se lau tolu sifuru malabala. O te vivi I atu I te oe malo uloto atua. O te whai pēsenga I te oe I luma o atua. O te ifo I lo malu pa ia. O te vivi I atu fo'i lo suafa, ona o lo alofa, pa lo whaamaon. O le aso na o wala au atua I te oe, na e tali mai a te au. Na e pa te leina mai le malosi I te au. Le ali e vivi I atu I te oe o tupu umalawa o le lalolai. Pe ala tau pa alongo ia pionga Alofa fo. Hallelujah. Hallelujah. Le tatou savalinga le nei. Ua tatou aulia mai le masina lona lima le nei tausanga. Ele fai ngofi. Amen. Ele I fai ngofi. Ai na tali le atua I lau wala au. Na tali le atua I lau te talo. Awa e alofa, o le atua e alofa, o le atua whaamaoni. Amen. Hallelujah. Mele sia yo au I lo atua. Te whaapatai I lo atua. Amen. Ona o lona whaamaoni. Ona o lona alofa. Amen. Hallelujah. Whaivi inga I lo atua le ne api malo loso atoa. Awa o lo sa ili mai le atua I e tapua I ma le whaamaoni. Ia mawalunga I le vi inga o le atua. Tua tu le au mas tatou besi. Whaamanuia le atua I lau pai ngā taulanga. I le ne api. Hallelujah. Sim.
Let's
so yailo oli oli malifia fia. Hallelujah, tato faipe senga I fanene elo tato watua. Hallelujah, falo molongo ile anganga ole ali ile neia fiafi. Tele ina fitale ala. Aeta tote fala talata ile ali olonta olonta li pupuni. Ole oa male samao ainga ola ta fainga malanga auta yaile nei yaso abela vinga ile atua saule atua famanu ia o yai foi se me o fainga tai pese mai tali Mato iloa no Alofa malo wangalele. Mato sa iliatu iate oe ile leo vi inga mo mato ubala au fai pesenga ilo suafa e fawa. Fa pale oile vi inga wa tatau lava iate oile vi inga. Epa ia Yehova o au. Olo mamalu ua tumu aile falenei malemenei. A o tapua iai lau whanau fatasi maloa nganga pa ia. Whaftaitele iau whamrianga malawanga lelei sili esi. Ele whaina mātou whaia le sauninga e au noa male nganga o la wafia. Ai mātou te whaftai I mea umatau mai lo mainga mātou wala auleli ie anga sala le tangata. Hallelujah, whaia mātou wang sala mapapa puni ma oelo mātou tapa. Ale swafa malu loto lau tele male mawalunga na mātou wali o Yesu Keriso. Mātou te sa ilia tuai. Hallelujah. Ma awi ma afifia tuai le winga o la mātou whaingavi inga. Ina ia iai pea ma ia iai au whaamanuianga e lema. Tasi mai ei lau e kālesia. Tasi mai au tangata. O I lava I lātou whaina mātou whaafuta wa tasi le nei afiafi. Ia iai le whaamanuianga la ua fio. Mātou te talo, le alu alau tala le leilo ua tunu o Samoa. A tunu I fafo matutonu o Samoa nei. Whaamanuia o e lo mātou tama. Whaamanuia le whale mai. Le fale pui no foanga o iai e pua matia. Ia o atu iai. Hallelujah le mana whamarolo o e lo mātou watua. Ia le mātou te talo. Anga le lei mai le fotua. Ia tu walau a inga. Ma lau whanau mo le vai aso I tiute I la le malo kampani ma pisinisi. Tai le a ao la o fiolo a inga. Whamanuia nai whanau le anga ia tu ma le anga I mai ia o onga. Sau le ala I le mano le toto manu malo keriso ia iai le manu malo pea I lau whanau le ulu fafo ma le ulu fale whamanuia le kalesia I le nei a fiafi wai fo I seo asia I mātou whamanuia I ate ia I umea uma I lovi ingalo mātou watua
Whamanuia i upenga ta whailangi o whaera mātou mafuta le nei I afiafi. Ona o Yesu abele pate vi ia le atua. God is good. All the time. Manea tā matatou pese a. Ia na e alu le vai se lima e tele I whaatalofa ia. Hey! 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 Savali, Savali, Savali. Taimi uma Alofa upenga ta whailangi Alofa le tātou ainga tātou whailaunga le nei afi o le sunga suiti Hale, hallelujah Hale, hallelujah Hale, Tátou whaila uma. Hale, hale.
tua le nei tula. Glory. Hallelujah. Mātou lango nei na le oli oli te tonu le mea nei. Amen. Awawa mātou loa loa fia oia nganga pa ia le afiafia nei. E whātu muina ai le nei atmosphere ma le nei environment ma. I le loto le oli oli whawhitai tele atama. Whawhitai lo wanga le nei. Whawhitai Praise the Lord. le saolo tonga o mātou iai. Vi ia oe le tua. Ai wala au lia oe nganga pa ia a fia mai. A fia mai a se e talatala ina. A fia mai se e whamatala ina. A fia mai se e whaalau tele ina. A fia mai se e whaaloloto ina wa fia pa ia. Ia ngoto i o mātou loto o mātou māmalama. Ma mātou i loa lau fina ngalo le atua i le tangata. A fia mai oe. A fia mai a ma le anganga le poto ma le malamalama. Se o mātou mawhai ai o na mātou whaalolongo. Ma mātou malamalama i lo whetalai mai. Tula ia o se au nā po se tangata whatau waalava le li ie. Ai a fia mai oe anganga pa ia. Ai atu atu ma tu inatu ia te oe le vi inga e whavavau lava. Hallelujah. Amene ma amene. Awe tolanga pati lo atua whawtai team. Ia le atua. Praise the Lord. Whatalo fa se au yo tafa. Whaisina utala. Alanga mai amene. Ia ori lava le loto mwhawtai le anga le leo le atua le nea fiafi. Amen. Ona le nei val awina e tula ia e whaasoa mo le upo le atua whaftai fo iso tātou tamā i tō whinga o lo whapena ona i tō whiai o mātou tangata vi ia le atua tau tonu i lo tangata a le anga le lei o le atua ma le fisosoani o le atua ma whai ai ona mātou tutua i luma o tua o le nei whata patalo whātu i le tātou tamā tai sunga e ria peso tawai ta tonu o lofa pena na mata mai fo i tātou sauninga. O whalo whātu, whatalo whātu ia te oe te mā. Ia ili wha malolonga, tupu tele, manuia, whaaleanganga, a wale whaasoina, ma le whaalau teleina o whiong pa ia le tua. Whatalo fo i seo tātou, atau tanga pati seo tātou te mā, amen. Whamama whasau pati. Amen. Whatalo fo i seo tātou te mā, ni nei afiafi ta mao le fale. Ia me sa pati seo tātou tina, vi ia le tua, amen. Ma aia le malosi, amen. Pati mo le kalesia atoa. No fo atofi, tina ta ma, uso ma tō whawhine, au talavou, a onga sa, tō ave e sa pati le afiafine, amen. Ia wha mafa foi sau pati mo se wa sie tātou. Pati mo le sunga ia lima. Amen. Pati mo le uso ia Roma. Amen. Ia pati foi mo le tōwhine ia whetaui. Amen. Vi ia le atua le vaatino whetaui. Ia koe wa aia e tono le malu le atua. Amen. Vi ia le atua mo whetaui. Ke loa ele o whetaui ngo soa mai ia ka e le o whetawinga sa wai ka paika. E le isa wa ka paika ono ke longa koso me whetawi. A so langa pati mo ka paika. Amen. Le ai ka paika o ka paika koso a mai whetawi. Amen. Ia vi ia le tua. Sa sio fa pena na mata mai lungo penga te whailang. Whata alofa, ofa alofa atu, le ola fau, alofa tunoa, i le nea fiafi, i lau wha sausaunga, i lau wha alongolongo, I lo iai foi whaatasi mai mātou i tutono o le sauninga po le tapua inga. Tau tono o e maua le sao le tonga. Amen? Ia o le upo le atua le nei a fiafi. Mana ia o le tali o le peselenga, o le tali o whaipulo na lua. O le peselenga uso nei oli. Oi aleluia. Fa mai le upo le pese, mai ia. A whaio e mawhatia I avenga. Se fai ka umai se siranga leo kere I lore lei. Ara ngau vai kui upol pesen mana ia. Amen.
Ave sa pati koe fai kau whaakasi. Praise the Lord. Se avena maua le maua o se saalotonga. Hone loa e ave i le alii. A wā e avanoe so o se taimi. Tau i ai so mana onga. Tu i na te whaafafonga. Ta lia nei loa o le upu o le ola. Alanga le o tele. Ale, aleluia. Amen. Kena nga pati lo watua. E o whaakasi le leile fai upu le o le pesi. Ma le whiau le tau moli mo o le afiafi nei. Amen. Fai mai upu lo na lu o le pesi. A fai o e mawhatie i avenga. Ma ua e le maua sa saolotonga. O nei loe ave i le ali. Su e lau tusi le luka o mata upu e valu. Amen. Praise the Lord. O le tala fai so'o. Ai fo ia, ina e whaapea e fo i le loto. Fai so'o fo i le nā tala. Amen. Au te talo mo oe a whai o ngai eiso manatu o le tala le whawhine puna toto le lau tala noi la whiawhine. O te mana o ia to oe avi eselo ma whau whapena o se tala whai so'o. Ai whaakanga le anganga pa ia se i toi tala nisi mea mo oe. Amen. Hallelujah. O se kala whai so'o le tala lea e sawa. Amen. E iei fwoi lalakanga ka e fiula na whaalongo. Ai ana na fiula whaalongo, lai nofo tangata e whaaltino. Amen. Ai whatangale anganga pa ia o le atua. A o tala no atu le whailaunga po, tala no atu le whaiwheau le wheau. E mamoli le anganga pa ia e lau loto. E toi tala foia le anganga pa ia. Nisi mea e ese mai le whaasoa a le whailaunga. Amen. Ia vera se tolanga pati i lau atua. Luka lom ta upo e valu. A lona fai upo e fasu ma le tolu e o le fasi fulu ma le valu. Amen. Amen. Praise the Lord. Ai tu fola e lunga fai upo e fasu ma le fitu. Praise the Lord. Fasu ma le fitu. Famai upu ngai vaena leo te mana o e tau ia te oe e momoli ai se wheau lea whiawhine. O le whai upu le whāsu ma le fitu e whapea, ua i loa e le whawhine, ua le lilo o ia. Amen. A le wheau momoli mo oe lea whiawhine e le lilo oe luma o le atua. E le aiso mawhatianga, e le aiso pupanga atia, e le aiso mana onga o lilo i luma o le atua. A whainga ke langonga inga le tinga. A whainga ke kaua ve inga le mamafa. A whainga e te langona ina le polonga lo mawhau. O nisi o teime ke kau mapue ai. O nisi o teime ke kau tautala mai ai nuputinga. O nisi o teime te tangi ai. A o ngā langona uma. O lo o sila fia e le atua. Amen. Hallelujah. Ole mata upu le luka le valu. Fai pe fasu ma le tolu le fasu ma le valu. Lo ta oto ai le tala le fafine puna toto. Ai lo tala noa mai foi le luka lo mata upu e lima. Amen. Ale ala ka ko maka le luka lo mata upu e valu le afiafine nei. E mamoli ai se fe au mo oe le afiafi. Amen. A ole fe aule tau moli ele e sila fia ele atua me uma ele lilo mafatianga ngai ke sau mo ele a fiafine nei ele o lilo mana onga ele o lilo tinga ele o lilo mafatianga. Amen. A e ngofa mai foi la I ole ki kau ma fau pe fa fea onga solve low problem pe fa fea onga fa fita ya I lo mana onga pe fa fea ona fa tini le mele ke manga o iai o mea uma ia le sa ko kongo lo loto o lo ua fai tau ele atua. Amen. Abe sa tonga pati lo atua.
Ina mat fai upe fast full malcholu. Fai mai walu ifo le fafine. O le fafine puna toto. Amen. Ona fa matala lea ele tustala o luka. Fai mai o le fafine puna toto. O le ngoa le o le mai o le fafine. O lo o atau ave. Puna toto. Sau ai me fa makalanga. Fai mai se fululua tau sanga. O lo o ia tau aveina le mai lea o le puna toto. Amen. Se fululua tau sanga. O lo o ia tau aveina le mai lea. O le puna toto. O le mai tau tina. Amen. E malama lama ia le tina. E malama lama ia le kengikiki lea ua maua le mai lea. Amen. Fai mai fai le tala luka. Fai mai ina sepululua lea tau sanga. Ngā alu ai fo mai. Ngā sa ili ai fo mai. E lei maua se kiua. Pe wha maloloina o ia. Mai te tonu i fo mai. A ole mea le kupu. Na ole wha atupuina o ona ti ngā. Ona fai mai e lole tala luka. Le ngā tau wha atupuina o ona ti ngā. A ua atu mana mea. Amen. O mea o la ngona ia lewa maua le tina. Amen. Mawhatianga ia lewa kau ave le tina. O le mai lea o le puna toto. Le ngata ua le kau ave le sfululua tausanga. A o le mea lewa iai ua broke. Ua mativa. E ke sau fai mai fo i. O la kau plan pe whaafea. O na whaatau nu po kalame alo ainga. Ua le ai se mea. Le ala walanga langa mai le ti ngā o lo loto. O ngā ngisi mea ka ngaka ia ngā kuai ka alafu ia ke oe. Ai le ia ngā i mea te tongi. Amen. A o e ki ngā lai le mea nā. E ka penga e le kua seisi mea. E whawhita ia i le mga onga le ngā. Ai sea e si la fia e le atua. Apta langa pati i lau atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Sfululua tausanga ele tausanga i titi. Sfululua tausanga ngai vaile ka makikila o Emmanuel. Sawa wa. Langai kupulanga le Emmanuel mara wa fine le ko sfululua tausanga. La ngo fulfale le sa lotu. Longa winga la afa pe sfululua tausanga ele o se taimi pupu. Amen. Ole mai le ole bleeding po ole puna toto po le mele mama la maitina e mafaina ona tutonu ole vayaso pele a koa foi se vayaso a ole tinalea fai mai le tala tuspa ia ua se fulu malelua tau sanga o ia tau aveina ai le kale paula le o mafatianga le kau ave le tinalea amen su numero mta pe suma 5. Ku ifa mo mola le Levitico mta besuma 5 suiva o lo suma le lua amen Levitico sfululua tau sanga o kau avele mailea uma na tupe ua mativa ko kongo le loto ua tinga paua yo mea le kau fa matala mai ele tangata le po le tustala uluka a ole mai lea e iai tu la fono whaaiutaia o loo tala no iai a maua hele tina o lo na fianga i tutonu o le titi o manga. Amen. Sifulu iwa lusu ma le wha. Levitico suma 5. Pai kaulola ia, pa mai ole fine foi pe a fai o alu le mai i lo chino, ole ele foi lea blood. Ona nofo ese ile o ia ia so fitu. O sepa ia tu ia te ia ele anga ai o ia se yo o ile afiafi sa lis pai upu. Me mua a fai o ole fa fine o puna toto, pe le wa alu le pala fai mai e fa nofo e sea.
O mea ma foi e ta oto ai o ia nofo ese eleanga. Eleanga ia, o mea uma foi e nofo ai o ia, eleanga o ia, lui foi lunga fai upu. Ai se pa ia tu ilona moenga, na te taia o na ofu mata ele vai, eleanga o ia se o ile afiafi sa lui fai upu. Ai se pa ia tu foi se mea na ia ta oto ai, na te taia o na ofu mata ele vai, eleanga foi o ia se o ile afiafi. Amen. O le ale mele ko fa makala le kula fongo, so se me ele fa fine lea, pe fa pe no fo ngo lea, e sa ngo fo ai uta. Ona o tu o le mai lea, e ta o le mai le mama, po le angling. A faila ma ngo fo ai uta, e ka kawa ka ele uta, ma ngo fo se ya uma mai le aso akoa, e alo ka ele, ngo fo awangi ko e feso fai. From the mai ka au, se yo o ile afiafi. A faila o a unga ia pota o tonga leo le tulafono. E saonga e paile me no foi fa fine puna toto, por fine walu lo pala pala. O le tala tus pa ia fa mai fa no fo esea. Amen. Le ngata saonga pa iai, o mea beto tino umar fa fine ngei, o le fa ngai fa fine lea, o langa ili o langus pa ia o langa ako, e saonga e kango iai. O le kaime ke kango iai, ua taua foi oi oe le kango iai, o le tangata le mama. Amen. So lo fufi lai ko kongo le tula fono lea, le mafakianga ke lele no foma le tina. O le memo mua, e le ka kau o nga feso fai le tina. Amen. E le ka kau o nga kongo se ainga, ua faa no fo esea. Longa winga o fa tusi lima iai. Amen. Le nga kai lea. Mai le sifululua le tau sanga. E le ka kauanga koe ho o seloku. Amen. A fai lai fai whakasinga le ainga. Lai fai se whapoiponga le ainga. Lai fai se maliua le ainga. E sa saonga e ku iai. Amen. Umana tupe. Kau ave ki ngā o langona, i le mai, a ua faa sino mia o ia. E ke ngofo mai i, ngā e foi e faa sino mia o e lau ainga, i a upu mautala. Ai kala ngoe le mea moni, ai fai mai oka se fia poko re kamalea. Amen. E mo ia la, la e faa sino mia oi. Ai le o mawhai o na faa e sea oi. Amen. A o tina lea. Ua le mawhai o na toi nofo li sisi o manga o mea i ei tangata. Amen. Ia abisau tanga pati lo watua. O si oa mai e o po o e mamalama le mele tofa matala atu. Amen. Fai mai no i o le tala tu spa ia. Lea wako fa makala aku, a unga mamafatianga o le tina lea, le ngata, le kau ave i le umi le se fulu lua tau sanga. Ua o i le mativa, ua le ai sanga kupe, ua umai fo mai. A to tono longa a inga ma se o manga i ngofo ai, ua le mawhaia o ngā koe communicate ai. Amen. A o sa ili fo fōla le fa fine lea. A o kau sa ili le tali o le mana onga o le tina lea. Le foi ke ngofo le fiafi nei o le tausa ili se fa fo peno tala noa ia te oi ele ai se me lilo le sila fanga le tua o ngai sila fie le tua lo mafatianga. Amen. Ale mana onga le tua ko a ko lo loko ia te ia. Amen. O le la fero kale ya pale ya matiu ke va ai aku o le conference le ngau. O lai ku mai e le wala au. Amen. A lai te talo i elia, o le mawhau. Amen. E ele kai me ke saua i o lai ma ko e malosia. Le nga le mawhai e sesi o nga whai tawina lo loto ma to tono oe. Nga oe ke malamala mai. A o lea kua.
Le ngaka sila fia inga le mea le ke kongu ia te oi. Ai malama le ile solution o lo whawhika uli. Amen. O le upulang le whaangai le tinai whale tua ia. O le upule ta o le alofa muti vale. E whapala ninga o le compassions. Amen. O le alofa whainga le e kei loa aku. Ala ke malama i o onga lai ka tonga tangata. Amen. E ke kangoku oi la fianga tangata lea, e ka mawhai ke koso mai oi, toso mai ake oi, e ke lua ka waweinga whakasi. Amen. Le mea nganga sila aku ia sufa mai, wa sila atu o ia, ile moto tangata o mai, o na muti vale ai leo lona loto, lona alofa. Ale mea le muki vale ai, ngai loa ko Yesu tu tono tangata ia, o lo o mai mafatianga. O ngisi o mafatianga tau mai, o nisi foi o mafatianga i tono ainga, o nisi foi o mafatianga i tono mea tau relationship. Mafitanga. Kangalo Yesu tu ina atu longa loko, e kau amai ei mafakianga i o tangata, la ke o fakasi. Amen. Ya besa ulang pati lo tua lela. Au ifo la Yesu. Famelo le tala. Fasu mar kor, so hasu mar fa. Pino mar fasu mar fa mole ole. Tatom ta pule fa on le fa. Waluane o ye jua wa pa yane ile tu pao olona ofu. Ona utulea olona puna toto. Ole mole maule aluka. Uaru ifor va fine puna toto. Uoto ifo ikua o Yesu. Fai mailo la ia o lona tala, lona manatu. E taua na o pae ile tu pao o lona ofu. A ole mole mau aluka, a matayo. O lo whapea ifo ai matayo. Mareko ilima. Dua valu. Fai mai ai mareko ilima. O la mareko ilima fai perua valu. Kui fai lunga fai mole a mo se temi valu se va ai le se senga. Ua whapea ifo o ia. A whai o te pai atu tau lava ona ofu, ona o malolo ai lea. O la ngona ia leiko kongo tina, ua fia maua se mapusanga. E ke sau fo i le afiafi nei, ngai ke sau mau mafakianga, ngai ke fia maua se saulo tonga. Amen. A sa vali ifo la Yesu, fai maile ka la luka, taua se tu pao o lona ofu. A ole fa matalanga mareko, ole ma loto fa fine, fai mai loto fa fine. O fa pe ifo ia, a fai o te pai atu, tau lava ona ofu. Ona o malolo ai lea. La sau le afiafi nei. Fa fe fea lau su mai matala mai o ao le afiafi nei. O ai loa tangata e tali lo mana onga. O e malama le kangaka le sa vali mai. Amen. Lala umbi ole mai ngai ke ngofo ai. Lala ke le ole fa fika ulu le te nofo ma oi. Awale be foi en kalo ile tu fa mole tama kalimaya. Amen. Woleva e ngofo ai ina. Struggle. Afa mele kala wal ifo Yesu afa mele tala fa fine. Taua ole tu pao olon ofu. Amen. Ala ngona le loto o le fafinge wala ngona ina le fia mapu itinga le ngata le fatu silima tangata o le vai maulalo tangata wala ko ye ko kongo si o manga o tangata wala ngona i ia. Amen. Se fia mapu tino ai pe kali kongo ai longa loko fa mai taua se tu pao o lona ofu. Amen. Mr. Lord, I'm so long about you what you are. Numero ang tao po eh. Sumal 5. Tor sumal 8. Fast food.
Fa mai upo le fini. Ilona loto le upo na le manatu upo le loto fa fini. Tau lava o le tupao o le na ofu. Amen. Fa kaya ile kua. Ngo va ai mai o le mele ngo manga ai. Amen. Numero 5. Elo le ofu le mele. A ole ofu le tangata Israel por tangata. E ia le me ka o le tupao. Le fa makala tu le kala le numero 5. Le la fa ka fa ka waku. Ia e fa ia tu fa na nga Israel e fa pe atu ia te la tu. Ia la tu fa ia mo la tu tupao I pito. O la tu ofu. Ia la tu au nga tupulanga. Ia la tu foi le siu. Le siu luli lunga. O le tupao I le tafa. Li for fai upu fa me mole. E fai foi lea ia te o tou ma tupao ina ia o tou va ai. Ma ia o tou ma natu ia na piai polo inga uma ai ova. Ma ia o tou faia ina nei ustai o tou loto. Nei ustai o tou loto ma o tou mata. Awa o mea ia wa fase sei nai o tou saulo le ma fai pe fast food. Ina ia o tou ma natu ma ia o tou faia au polo inga uma lava. Ia pa ia foi o tou mo lo o tou atua. Ole mele ka ole tupao lea. Ia konga le ka ole tupao. E fai pito ofo tangata Israelu. E lua tua. Alefa ke vai aku. E fai. Ole fai longa le nga. Asa vali ifo le kama Israelu. Pole tangata Israelu. E lo ai le kangaka le sa vali ifo. Ole tangata e ustai ma tausi pitula fono ale tua. Lua ole tangata pa ia. Fast food fai mai a. Awa ina yo choma natu. Ma yo chou fai au polo inga uma. Ia pa ia o chou. Mo o lo chou atua. As. Ina ia o chou manatua. Amen. Amen. A savale ifo la tangata lea. E va ai ifo fa fine malama e tula fono Israelu. Amen. E lua mele luma, lua mele kua, tau mele loto fa fine o le tangata pa ia. Amen. O le tangata e tau si tula fono ale atua. Ako e ku sesi ata o ia o le atali po o le afafine o le atua. Amen. O amai oi. Oi longa oi le mea ngai ke alua. Amen. Oi loa oi o se atali I ma sa afafine o le atua. E loa oi le atali I ma la afafine o le atua. Le ngata o lau tau tala a lau whaatinonga. E le kau whaia ni tu pao so ofu. O le tūngā ma le anga wha iutaia. A oe le atali ma le atfine o le atua. E kau ave oe le mamalu o le atua. E kai ka inga oe le anganga pa ia. E ke kau kala ele pa ia. E ke kau kala ele mamalu. E te tau tala I vavenga. E te tau tala ele alofa. Amen. Awe tolanga pati lo atu. Fase fulu tau sanga. O yelo ainga ke mon mawati o tonuma. Fase fulu tau sanga. O yelo ainga me ka ol polonga. Amen. Tau sanga ngo fanga wai se yo ina fase fulu o tau sanga. Ko afa aea ile atua le polonga. Amen. Ave esea fale. Pule le suafa, pale, pule le suafa, pule le fanua. Amen. A fai se fale alo tama e kalepe ilalo. Amen. A unga famo vai le tinga alo tama. Alo tama fa yava. Alo luma. Tuloa pe fai fo ya se umukuka. Se toilet,
O ngor kai milea. Le sila fie ma chua po kinga makanga e ka wasu le fale le taua e ka o fale piskoa. E mamao e kua. Ma ko kua ifa ma chua lo tina o le nomo lo tainga so tama se I fai se fale le lei. Amen. Ma fatianga ia nga kanga lo kama. Kuli e se ai no ele ainga. Amen. Kule se lo kama ma lo kinga ma ko. Fa mai avese ka malonga avese finena. Aole ngango ka inga se ia fa atau nuu po kalame ale tua. Amen. Kule se lo tama, kule se lo tinga. Mai le kule se inga lea ngai ai lo matanga to ulu. Sa ele loko mafakia e kinga. Pe ava ayaku. Alui foal ka avale la inga koi a osu ko kongu. Amen. Au mafakianga ia ngasi sila ai fo fonga o le atua. Amen. Au sa fai mai fo I pe fia ma fia ni fa fika uli tono lo ainga. Po le ale umi o te tau ia toe. E malama le le atua I o loi mata. E malama le atua I lo loto. Amen. La fo le menga ke kuli makaia fai ma le fama hongi le menga le ngai sila fo fonga o le atua. Amen. Ave tau longa pati lo atua. Praise the Lord. Laku lo le fine. Fa mai le vai atu rutina. Ile mele ka ora tupao. Mele ape uma. E lua I luma, lua I tua. Fa mai ifo lona loto. E tau wa le tu pao. Amen. Sau le afiafi nei malo fatu tua. Sau le afiafi nei malo tari tonu. Sau malo tari tonu I lo watua. O lo si sila fafonga o le tua I ate oe I lo mafatianga le na. Amen. O la kulolo le tina. Fa ofiofia ko mangkua le mea. O makwai o mia. Ma kwai tumu ale le mele ya Yesu. Ai fa ofio fever tina man tuala oi. Le pai solo le fine le tino originale ai tangata ia. Ai lua kwa pai. Amen. Nga pai ia fa melo tala tu spa ia ona utu ai lea olona puna toto. Amen. Saula fiafine ia pai le tu paole ofo le tua. Sawe pai le tu Paulo ofo Yesu Kristo. Sei tali le tua I lo manonga. Sei fai lo ava venga o le tua I lo sei fua malo wola. Amen. Fa mai le ya o pai ya tu fa mai Yesu. O ai na pai mai. Fa mai upo pe taru. Master. Ai ke lo le ya ma kwai tumu atangata. Ale ke fai mai po ai ka pai ya ma ko kene iloa. Fa mai upo Yesu. Nga pai mai lava le tangata. Amen. Fa mai lo le fai upo fasu mal fitu. Le ka upo fai fa ka oko I ai le fe au le fiafina. Oi loa e le fafine. Ua le lilo o ia. Amen. Ua loa e le fafine. Ua le lilo o ia. Le ale mele fa mai le fafine. Ua le lilo o ia. Amen. Praise the Lord. Fa mai le fafine ua le lilo o ia. Ua loa le fafine ua le lilo o ia. O le tula fono I utaia. E sanga. E sanga e papai ai. E sanga I kokongo le sisi o manga lea. Amen. Lea la wai loa le fafinge. O ia lea wanga sala. Amen. Wai loa le fafinge wai loa Yesu Kristo le mele wa kupu. Amen. Fa pei folonga loko. Ele mafai ona na tia le mele. Amen. Ua au soli le tula fono. Fa melo la ia. Ona alu atu ile o ia malenga tete. Amen.
Mea lele wanga keke fa fingi. Mea lele wa fefe fa fine. Fefe wa soli le tula fono. O le fa fine puna toto po le fa fine. La alu lo na mai pala pala. Amen. E saanga ia i tono se o manga lea. E saanga kango i se ofu. Pe pai fo i se tangata. A ole mele o kupu. Ua tango iai. Ua iai. Amen. Ua soli le tula fono. Fai meno la ia nga laku lea o ia malinga tete. O le mele wa kupu le fafine. Le ngata o le popole. Ono o mai e ka ua veinga ua mativa. A le fo i le akoea. Koe ku mai fo i le whaasalanga. Amen. Mea ngā whamei fine. Wonga i loa. Ua le mawhai o ngā lilo o ia. Ua le lilo o ia. O ngā alua kuai le malinga tete. Mea ngā ua whewheri whawhine. Le ngata o lewa makiwa o le ainga ngā kupe. Kau awele ngai mai. A le wailoa. Le fo i wona soli le tula fono. Amen. O ngā lua kula le whawhine. Ua whapa ui vai o Yesu. Amen. Maka mawhairo e wha matala tala le mafuanga. Amen. Le la wha pupua. Una ora kua wawere kei. A foi o kang makang wha sepa mai kou maka. Amen. Praise the Lord. Am sa pati lo watua. Le ngata wala ngona le fingi. Le wa koi fa popoti nga mama fatianga le fine. Au fa makala kala ku le makanga fa mai le tala tus pa ia. Sfuru lua tau sanga o ia kau ave inga le mai le o le puna toto. Alui fo mai uma na mea o mativa. Au le mele kupuai nga o ki nga. Alu aku foi kongo si vai aku foi o tangata le luaku. O le tangata mawailo na mapusanga. Le alawa malolo. Au ako su e po ai le tangata le. Amen. Fa mai lolo le tala just pa fa mai wai lo le fa fine ua le lilo o ia. Wale ma faya sanga me wale ai se absent. Le ai se skepo se kepo ai. Pau wale mea. Failo alo o ia i luma. Pa mai la o failo aku fa finge le fa mai nga alu aku o ia malinga tete. Le fa makala le nga tete la ngona fa finge le o popole foi. Mama fatia le ale ako i fa o popo atu lesia. Lesi mafatianga. Ono lona soli o le tula fono i utaia. E sa ona iai tutono sisi o manga o tangata. O le mailenga ke kau aveinga e te tau ona whaango fo e sea e sa ona iai tutono mea iai tangata. Ale mingo whakasi ai malwa fine. Amen. Pemelo le tala tuspe me i fora lunga le fasu malwa whaango makwai lola. A o iai la kangaka. Lea lawa o to tuli ma kau kingo le fafine lea. Ilona al mafatia ma le langona o lona loko. Wa koe whao papo mai foi whawhitauri. Wa koe whao papo mai foi tinga. Wa koe ma mawhakule a venga o le atawa mina. Ai whai mai le approach al Yesu. Loo afa fine. Apta longa pati lo watu. Amen. Ao iai oi mawhakianga. Ao iai oi whawhikauli. Ao iai oi tinga ma meolo koe e kau aveina. Ia e mama lama i lo watua. Ao e alu ma e kangi. Ma e kau mapuea i tinga. O lo sisila fofonga o lo tama. E la ngona ina e lo watua. Tinga le te tau aveina. Ao la ngona foi. E ese ma le fina ngalo le atua. Amen. A lo aku finge le malanga tete ua iloa o lo ia soli ina tula fono. Ai fa mai le kala Yesu ke viso. Lo wafa fine. A o e kau ave inga foi o mafatianga o le valau nga Yesu mo oi la fia fine. Lo wafa fine. Amen. Lo watali.
Mana tua oe wa address pawa leo tangata wa address Yesu Keriso lo wafa fine. Amen. Le ala me wa ngai ma Yesu whakamai tina. Amen. Wa sau Yesu o i o le tama ile mafutanga fale atali fatama ma le afafine. Amen. Que leo o le lusi porque leo o le afianga o le soifua o le tinalea i to tonu o lona ainga. Ai vai ai fa mai fa no foi sea. So si tangata e pai ai fa mai e ka ua o i o le tangata le mama. E ka kau nga ka ele. Praise the Lord. Hallelujah. Lo ngawinga so se mei alu ai le tinalea o le ai se sina te to alu inga pe a company inga o ia. Amen. A o iai la le tinalea fa mai le tala Yesu Keriso lo ua fa fine. O le fesota inga o e maletua o lo tama. Amen. Ave tau tanga pati lo tua. E sila e ke loa le lei a fa o tama. E ke loa lei vai ngolo fa lau fa nau. E ke loa vai ngolo tama ai lo watali. E ke loa vai ngolo wa fa fine. Ai se manga o ngolo wa fa fine po lo watali. Ele mafaya ma e kua. A fai e pele o tama e pele lo fa Praise the nau. Lord. O le ale fenga ka o se pana Hallelujah. onga. O le ase mea lo fa penana nau yei lo wa fa fine po lo watali i ate oi. E ke le kuua e ke kau mawhai ai whai. Le sota inga le wa mai e Yesu Keriso ki ngale mafaku mal tinga o lo kau ave inga le tinga lea a wa ngai mai Yesu na te tau aveina. Praise Amen. God. Hallelujah. Wa ngai mai Yesu e tali le mafatianga lea o ia o le tama. A o le aisa se fisosuani a te ia pa mai Yesu lo wafa fine. Tulai o ia o le tama i le tina wa se fululua tausanga o ia tau aveina le maile. Amen. Sau le afia fine. O lo tama ele aise mea e whengatai a te ia. Amen. Ele aise mea e whengatai a te ia. E whaingo fie me uma a e sila whaifafonga o le atua ma malama le atua i mea ngai ke mawhatia ai. Va ko ka alo wali ia ki nga. Amen. Ina fa lo te ia oe o e ola lo fa tua ina lui oe male manuia. So se mea ke alu lo tua le la ka pua. Amen. So se mea ke alu lo tua alu fa tua. Amen. Alu fa tua tan spa ia ale so fa tua ele fefia mai. Ko la ke lo me fai. Ai ale so fa tua. Praise Ele the fefia le Lord. tua. Hallelujah. Le ala mafianga we ke oe. Le ala ko nga me le serious po le me ai we no we le se fa fika no hope. Hopeless. Alu le fa tu e sa le ko e kali lo manonga. Amen. Fia ka sanga ko avelo mai. Ko le ko e fa malolo e le tua. Amen. A oi foi ma ko e kalo mo lo fa nau ye manguia lo manga lo fa ngau fa ko le ko e manguia lo kali. Amen. Nge ke fa peka ka ki fa maulunga ya upu e manguia lo kali ka kala lo fa nau e manguia lo fa ngau. Declare e manguia lo kali le. Amen. Pola ai ku me na kupu me lo fa nau ka kalo lo fa nau. Amen. Ba ngo fola usana. Amen. Wa me ngai mai kalo pe awar chua. Ye ke me fa kong ko ka fa ngawa ba ko rawa. Langala kali akalo fo ma ko kekele nga pang. Amen. Okay lo po la si singa ngalo kali e makifitau ye. Amen. Fai no makala le se so makala ma fa na. Ba kengene. Mai. Ko ko fa si oi. Na wakali. Fa mai lo fa na tin. Se fai so lo nga me fas.
Se kamoko. Amen. Ono le vaai atu I mea lai whai mai. E a fia ele loto. Amen. Le ngai whaakongo e whaalongo foi le tuo le kakalo. Ai awange I musu. Amen. Tala le ko inga lea o aisori. E whai so o tutono le kale se metis. Awane I pahale awai. Awane I pahale whaatono. Lea foi na tatou whaalongolongo e tamai tai au. Amen. Ao e whaakongo mai awai lo watali. O le kai mea ke musu ai. Wa e ino lo watali. Ao e whaakongo mai ke kalo I le akua. O la e whafonga e le atua lau tatalo. Ala e sira fia fo e le atua lau loto. Ia manguia le akali I lea. Ia kulai fo le akali I lea o se kali o whaamanuianga. E fo I ai le viinga I le atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Laku lo Yesu fa mai Yesu. Lo wa fine. Fa lo tele ia oi. O le mele a langa lo totopea. O le mele kalongo Yesu fa lo tele ini ia oi. O le mafukianga le laku maritina. O le laku e fa pe artina. O le ako e fa sala o ia. I le tula fono le na tsolina. Le la wa le menga le fa mertala tu spaia. Wa ke keke trembling. E wa pe ke ro la kama ai fa. Wa e wa sala au. E ke va ia ko le faingal ngai. E tai fa pena le va ai ngai le tinale. Popole. O le ako e fa popo aku le sima fakia. Amen. Ai fa mai Yesu fa aloto teleina oi. Le ale mele mangai. Ave ese mea nga. Alu ese mali popole na. Alu ese ma fakia ngane na. Ua e ola. O lo fa tua ua e ola ai. Amen. I'm so long about you over tua. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Ina lui oe male manuia. Amen. Famai fei tala Yesu. Awa ke pole le mena. Ta fa koe toi fa upu. Toi fa upu nisi upu le fa lo teleina. Ave ese. Awa ke pole. Amen. Ngau e malolo. O ke le fa sala ia to. Ale fa ia ku upo Yesu. Alo o fa lo longo talingo tangata ia o nga wala ko iloa o le tinalea o anga sala ile tula fono ayutaia ma Israel. Amen. Ai fa mai le tala loto tele. Be comfort. Fa ma fan ia loko kele oe. Amen. Awe ke popolo lo le meanga lo ke sawai. Kere sawe fa sala oi. Amen. Ngo sawe fa malolo oi. O meanga ka ngaka e fa sala. A lo wali o Yesu Kristo fa mai tala tu spaia. No o sawe na yo to mawale ola. Ma ia mawa a tili ai lava. No o sawe mo e mamai. Ai le o e malolo. Fa loto tele ina ia oi. Nga o saumo oi. Ai le o le awali ia. Amen. Sfululua kau sanga e kau ave inga le mai le nga. Se fululua kau sanga fasi o singo mia oi. Se fululua kau sanga e kau o lo e no fe sea. Se fululua kau sanga e lo ia ini se kero ko lua. Le aini au mea uma au kupe. O saumo oi. No ainga menga nga sawe Yesu. Na saumo oi. Sau nga ye mawale ola. Sau nga ye se ia tali o mafatianga. Sau se kali lo man onga, sau se tali o fafikaudi. Amen. Aluia oe male manuia. Koi upu ana Yesu nga whairitinale. Ko with peace. Amen. Aluia oe male manuia. Amen. Saule afia finei ngak sa mo fa fitauli. Ngak sa mo avenga we fa longo le upo Yesu la afia finei. Hallelujah. Sau. Hallelujah. Hallelujah. Sau ke koi fo e male manuia.
Sawe alu male manuia. O mafakianga ngaka kia I. Tuu ya Yesu. Ai sawe alu male manuia. Alupu oe peru sawe upule ole peace. Ole shalom. Pufasa mo ole file mu fa palangi le peace. Ai saule ngana e peru. Shalom. Olo tua. Ole Yova shalom. Ole tua ole file mu. Amen. Oh mafatianga. Oh tinga. Ave ya Yesu. Olo yai le file mu. Eke file mu. Ole upule shalom. Ole upule shalom le ngana e peru pe fa night ton tanga e peru. Say hi. And say goodbye. Fatalofa. Fatofa. Amen. Famayu po Yesu. Aluia oe malemanuia. Aluia oe shalom. Say goodbye. Fatofa yo mafatianga. Fatofai me angai fa singo mi ai oe. Fatofai yo mai. Fatofai yo fa fitauli. Hallelujah. Hallelujah. Ai fa kalofa yo manuia. Amen. Fatalofa ina file mu. Yele tua. Fatalofa ina tali lo manaonga. Fatalofa ile familia ina lo manao. Amen. Aluia oe malefilemu. Go with peace. Shalom. O au fa fikauli fa mabaya. Ile afiafi nei fa fitauli tofa. Mai kofa. Amen. Struggle tofa. Tinga tofa. Malaya tofa. Blessing high. Fatalofa yo manuia. Hallelujah. Fatalofa yo manonga. Fatalofa yo famalolonga. Fatalofa ile tali. Olo. Fafitauli. Amen. Ole winga atoa. Ole upule shalom. Te a mafai o na whamatalaina. Amen. Ele ngā ole say goodbye. Ele ngā ole say hi. Pole whātua whā, ma whātalo whā. Ai atale noa ele shalom, la atale noa ele ato atoa. Wholeness and completeness. Le ngata ole ato atoa, a ua whaa atoina. O le mainga e kau avinga wa faa ato atoina o na faa maloloina. O mea ianga e makiva ai ua koe faa atoa e le atua. Amen. O faa fika uli ianga e kau avinga ua ave ese e le akua a ua faa manguia atu le atua. Amen. Mare upu well-being. Manuia ato toa e malosi ma fau e malosi tino me o mai fai e ai manuia. Ia vera sa tong pati lo tua le afiafi. O fe au nga moli mo e le afiafi nei. Ele ai se me lilo le sila fanga le tua. O me fakianga mautinga ele lilo oi lumo le tua. Amen. A ua savali mai lo wali se ia momoli atu. Se e whaato whai o mawhatianga ia, ma whawhika uli ia, ma mea tuai ia, ai saule a whiawhiri nei. Saule a whiawhiri nei. Sau malo loto tatonu malo whaato tua i le atua, ua si tia oe le atua i le a whiawhiri nei. O le ala mea ngai ke whanga ila ke manga o ai le atua, sau e tali le atua i le a whiawhiri nei. Amen. O se mai, o leva na e tau avina, whaamaka, wa e fiu foi e ke alu i foi mai, ma whai au stati, si ati whaapitoa, sau le a fiawhiri. La foi le mea le ke ngangau i ai loma,
O fa lo ngolo pole tu le fa fini. Ele fa kai le ku ave o ke mafuko lo to lu ma fa na. Le ai ma se me fa tai tu. Ai fa mele tala just pa ia. Tau a se tu Paolo no of. Sa we pai le tu ai lo fa tua. On ka penga le ku me uma. E fa tau nu ai o mana o. Ya vi ele tu le fa nga mo o le fa fini. Amen. Le lilo. Amen. Amen. Le mafai ona na tia oi. I luma o le sila fanga le tua. I vi ala o lo ma tu le afia fini. Faftai tele mo la upu. Pa ia tu o ma tu loto pa mai ate ma tu. Fa sa loto ina ma tu. Ma tu fa tu ia te o tama. Wa e anga e mai mo man. Ua e fa man wia ia te ma tu. Me uma lava o ma tu fa longo i la upu le afia fini. Wa te pena ina me fo fa ato toi oe me Fa savali ai o ma tu tangata. Ia vi ia o Yesu. Tu mau ia toi le vi inga. O le fa manu ma le fa ne tanga. E fa vavau lava. Amen ma amen. Tatu lan au au. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Abel pati vi ele tua pati. Tilil feau. Amen. Malama le feau. Yes. Hallelujah. Manino le feau. Ke lo la ule kinga inga fo ile ku umi ale tata mai pese. Shalom. Hallelujah. Ala mai lunga le team. Hallelujah. Te lo la ule tinga ina na wa ilo inga fa mai lea. Ua iloa ele fafine ua le lilo. Ua le ai se mea e lilo i lunga o le atua ngawa e iloa. Nawa e iloa le fe au. Hallelujah. Tu i le sawe pai o le fatu atua. Sawa e tofu ai tātou ma le mea wa sila fia ele atua lo mana onga e tūlo i lunga. Ya va kole kau wanga ulau kua. Savali mai lo. Hallelujah. Savali mai lo fatu atua. Lawa e sau wasila fia o ele toya. Ya e sau malo talitonu. Pai o le fatu atua. So mai luma fa mole. Tofu male mana onga sawi le atua. Pai o le fato atua. E o fon fai se au e o fon tai e tu. Tofu i tatou male mana onga papitoa. Hallelujah. Wanda Yesu wale abanoa. Hallelujah. Nei le fai o e mafafine. Olau sau le afia filmei. Olau sau tate tatalo. Hallelujah. Wawa sila fia. Ele atua o taloto. Male fe au mamoli mai. Loa fafine. Loto tele. Hallelujah. Hallelujah. Wae ola. Ilo fato tua. Oh, he touched me. And sing it again. He touched me. Touched me. My soul, something wonderful happened, and now I know. Taufi mai na tatou pese pa fuani.
Ai le toi usua mali pese. Hallelujah. E matautia le feau. Te lo fai atu atu la wai la ngona il mela te no foi. O na wai feeling le mena te no foi o oi. O au. Lo tu lai. Ale mana onga e te sauta te tatalo. Hallelujah. Praise God. Falongo. Fai ma fa fine lo wa fa fine. Tasi. Loto tele fa loto tele oi. Hallelujah. Wa e ola. Ile fa tua. Amen. Hallelujah. Sawe alu male manuia lima mele au mai le afiafu. Glory, glory, glory. Lima mele bibi ai lo wa fa fine lo wa tali lo uso le wa etu la ai. I lo ton o e ton wa. Loto tele ya te oile to fi mali ele se me fa popole ina oi. Hallelujah. Paul me wa e fa time ta fa time le afiafu nei. Wata falongo ha ofeta la ile tu. Yes, glory, hallelujah. Wa e ola. Ilo fato tua. Tawia ya lu mole manuia. La tato de talo mole manuia e te fo i ma oi. Lord, hallelujah. Te talo mole manuia e fo i ma oi. Le ase mana onga wasila fia ele atua. Hallelujah. Lo fatatia ilo fale lo fatatia ya te oe. Hallelujah. Wa saule na ya fiafi. Na ela ngona yo ole fea wale wa fea tu. Sauta te tatalo ma oe. He touched me. He touched me. Pai mai le atua. Pai mai. Pai mai. And oh, the joy that touched my soul. Something wonderful happened. And now I know He touched me. He touched me. And made me whole. Na pai mai. Na pai mai. Pai mai. Ole a tātou te talo. Tango I se lima I au tafu. Praise the Lord, hallelujah. Pino vea te oe na ela ngona le fe au I le mea la e te nofo ai. Na mai ele atua I a ta umale ngau sau wala au oe e te sau tā te tatalo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. E te sau tā te tatalo. Praise God. Tama. Sitia lau whanau male kale sia il nei afiafi. Whaftai lau whau unga I lunga le li e. Le kale sia mātou te langona I oe ma lou feta lai mai. Whaftai fo I lau sau ninga. Hallelujah o lau o ona po le ave fe au e mo moli mai le sabali. Hallelujah mo I mātou I le nei afiafi. Praise God wa e whaamalama mea uma le atua wa ma o ona o mātou tangata au e lau lau e tau mawhatanga I le nei afiafi. Tofu I mātou ma mana onga ese ma mea uma wa mātou tu lai ai. Mātou watu I a te oe lo mātou tamaha. O walau te talo mo le mana onga le nā.
tamale na le usole na ese me uma awa emala awile ne ya fiafi lo watali lo wa fofine ia fa loto tele ina oe wa ela I lo fa tua hallelujah o ame uma o mato tu ina tama anga sala lau fa na anga sala lau au awa mato o mai maletali tanu o ase mana oma o mato mo mali atu pai se pai fo ma e mana mai bala awi ai lau fa malolonga tu mau lau fa malolonga I loto lo wainga hallelujah mato talia fiai le upu I le neia fiafi hallelujah mato te foi ai hallelujah wa fai mato ma fafine wa fai mato ma tali fatua tua walai hallelujah male manuia ta pena lo fana we fai ola to wa inga le neia so fai le neia fiafi fai le nei sauninga fa fongi le vi inga ia te oe lo mato tama fa manuia utangata fa manuia le afine fa manuia le atali fa manuia tama matina mana oma fa pitole kalesia hallelujah mato tu ile loto tele va vai tu ile talitano male fato tua o lo bai mai le nei afiafi o fa malo sia ile kalesia mato vala aule nei tuaso famanuia la o na mai ai la usabali famanuia I mana ama taitasi hallelujah ona o Yesu abel pachevi ia le tua hallelujah famanuia le tua tato maina hallelujah praise God asauni ala fitatu lau taulanga nei ia fiafi whamanuia le tua fai taulanga ma le fiafia fai taulanga ma le oli hallelujah o tāmali tātou pese vi ia le li tātou tulai fatasi glory Amo
fa fo ia te o le mi inga o no me ungo le ia fiafi. Hallelujah. Au ina le taulanga lau whanau mātou talo whamuia ma whapa ia le taulanga. Wau ina e lau whanau le nei tu aso, taulanga sfrua i o aitu. Taulanga ese, whaia mai o lātou loto ori ori ma le fiafia. Whaia mavi inga o oelo mātou to. Ma lau upu sa mātou whaalongo alu ma le afi. Alu ma le mana, whaalongo lou ainga. Ia iai le manuia, whaatu mawina i o mātou loto. Hallelujah. Au wha manu i angalo mātou to. Mātou mala au sau le ala i le mana o lou toto. Tā pena i le kālesia e taliwa. Wha manu i le team. Wha manu i ministry ese i tonu o le kālesia le nei aso. Fuanga mo le vai aso. Ia iai le manuia o lau fio la mātou tu ua. Anga le nei mai lau a fio i lungo le ala. I uatu mea uma i lowi inga. Manuia la au na nala mai ai le savali o le nei yafi. Hallelujah. O Yesu. Amen. Amen. Amen.